Амыргын, амыргын, хүндүлүг чонум! Шагааны уткуп, ак сүдүн база чажып, чалбарыырынга белеткенип алган чүдүлге сүзүктүг, сүлдези бедик чаңгыс чер чурттугларым! Шагның аазы чаларап, ыяш олуттуг, дөрт ногаан меңгилиг көк аът чылын база үдеп, үш көк меңгилиг, ыяш олуттуг көксүмээр хой чылын база уткуп алырынга шупту белен бис. Бурун шагдан тура база салгал дамчып келген чараш чаңчылды чыл санында сагып, ада-өгбелеривистиң база арттырып кааны ыдыктыг черлеринге база саң салып, чаа үнүп келген чылга база чалбарыгны бис ам бо кылыр бис. Аът чылы бистерге база алдарлыг чыл болду. Россия биле Тываның демнежип эгелээнинден бээр 100 чыл болган оюнга тураскааткан улуг хемчеглерни база бедик деңнелге эрттирдивис. Ол бистиң база кады кылып каанывыс төөгүвүс-түр, хүндүлүг чонум. Россияның президентизи Тываның чонунга база улуг хүндүткелин база көргүзүп, кады байырлап келди. Владимир Владимирович Путинниң «Тыва кайгамчык, чараш бойдустуг, онзагай оран» дедир. Тываларда чоргаарланыр чүүлдер хөй. Ол дээрге чүс-чүс чылдарда культуразын кагбаан чон-дур дээни бистерге база дыка улуг үнелел-дир. Ооң дириг херекчизи дээрге-ле чаңгыс Шагааны безин тыва чон канчаар өөрүшкү-маңнайлыг демдеглеп эрттирерин чугаалаарга-ла четчир деп бодаар мен. Эрте-бурун шагда база ужур-чаңчылдарын, уран чүүлүн, аас чогаалын, ыры-шоорун, төрээн дылын база утпаан чон деп үнелелди чер-черлерден база келген аалчылар бадыткап турары дыка өөрүнчүг боор чорду. Өске чоннардан база шуут ылгалдыг чаңчылдарывыс безин бар. Шагааның бүдүү дүнезинде болза чүгле бистер, тывалар, хондур мөргүлдер дыңнап хонар чараш чаңчылдыг бис. Ол шын чүве. Өске багай чүүлдер кылырының орнунга номналдарга олуруп, сагыш-сеткилин арыглап, эки үүле ажылдап алырындан база артык чүү херек боор кижиге? Бо чаңчыл дээрге-ле ниити тыва чоннуң база үүлези бедик дээрзин көргүзүп турары бо. Уткуп алырывыс чыл бистерге база дыка чоок чыл болуп турар. Хой дээрге бистиң чонувустуң база бир сүзүктээр малы-ла болгай. Анаа эвес тыва улус «Хойлуг кижи каас» деп чугаалаар. Хойлуг кижи бай-шыырак, тодуг-догаа, идик-хеви чылыг-чымчак, бодун чоргаар алдынып чоруур. Ол-даа чөп, малдыг кижи чоргаар болбайн канчаар. Бистерниң малывыс-ла бар болза, кандыг-даа берге үелерни тоовайн чурттап эртеп, чораан-даа бис, чурттаар-даа бис. Делегейде саң-хөө буурап турда, тыва кижи мал соондан халбактанып чорааш, кандыг-даа байдалдарны ажып эрте бээрзинге мен бүзүрээр мен. Ада-өгбелеривис ынчаан чурттап чораан болганда, бистер база ону шыдаар бис. Ам эң-не кол чүве ажы-төлүвүстү мал-магандан хоорлу бербезин база өөредир ужурлуг бис. Ынчангаш бо чылын «Чаңгыс суур, чаңгыс бүдүрүлге» деп губернатор төлевилелди күштелдирип, көдээ суурларже, мал малдап чоруур кижилерже, ногаа тарыырынче улуг деткимчени база углап турар бис. Бо чылын салып алган сорулгаларывыс улуг. Азияның янзы-бүрү күрүнелеринден келген аныяктарның база улуг шуулганы, бүгү делегей чергелиг хөөмей мөөрейи, Үстүү-Хүрээ фестивалывыс, аэропортту чаартыры, Даа кожууннуң 250 чылы, шери-хоорай тудуу, чер-черлерге база спорт комплекстерин база тудар дээш, оон-даа хөй улуг ажылдарны база көрдүнген болгай. Хүндүлүг чаңгыс чер чурттугларым, йөрээлдер салып, алгап-мактап тургаштың база уткуп алырывыс ачы-буянныг хой чылында база анай-хураганнар инчээңер долу болзун, аас-кежииңер, аал-ораныңарга база арбын болзун, хойнуң аас-сүдү дег хоюг ак сеткилдиг болуруңарны, ажыл-ижиңер кылдынгыр, туттунгур болурун, өг-бүлеңерге өөрүшкү-маңнайны чаа үнген чыл харам чокка база хайырлаар-ла болзун ам, кайгамчыктыг база чараш оран-чуртта база чурттап чоруур өөр, өнер чонум база хай-бачыттан, багай үүледен, арага-дарыдан, алгыш-кырыштан, чаа дайындан база черле чайлап чоруур-ла болзун ам. Курай, курай! Орууңар кезээде ак, күзелиңер бедик, демиңер быжыг болзун. Ураанхай чер-чуртувус болза улам чараш сайзыраар-ла болзун ам. Шаг чаагай, Шагаа чаагай, Шагаа-биле, курай-курай, хүндүлүг чонум.